Atan ihi, terbeḥ terbaɛt la JSK iḍelli n wass lḥedd 28 cutamber 2025, timlilit-ines d akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, temdint n Tizi Wezzu, zdat terbaɛt Lɣana, umi qqaren Bibiani Gold Star, ma drus 5 yiswiyen ɣer ulac, d yiwen le score, bien sûr, i yessefraḥen. Terbeḥ la JSK timlilit tuɣalin, xaṭer timlilit tamezwarut déjà terbeḥ-itt, ad nuɣal ad nehder fell-as. Donc, ad t-id-nini s trumit, la JSK a battu dimanche 28 septembre, en match retour du premier tour de la Ligue des champions africains 2025, l'équipe de Bibiani Gold Star du Ghana par le score sans appel de 5 buts à 0 au stade Hussein Ait Ahmed de Tizi Ouzou. D yiwet n temlilit anda tban la JSK tetturar mliḥ, u surtout ur tettraṭi ara akken tettraṭi uqbel les matchs nniḍen. Donc, terbeḥ vraiment une bonne partie, yeqwa le public, yeḥḍer-d le public, yencouragin tarbaɛt-ines, bien sûr, imyuraren Bibiani xedmen lmeǧhud-nsen, d acu, dayen, niveau-nsen teɣleb-iten la JSK. Iswiyen, wi ten-id-yewwin? I ten-id-yewwin d Leḥlu Axrib, 7e et 67e minute, Boudbouz à la 28e minute sur penalty, Merrem à la 64e minute, donc, Malki à la 90e minute. Donc, ad d-nini kan, ad nexdem une observation. Iswi i d-yewwi Axrib di dqiqa tis 7, vraiment, d yiwen yiswi icebḥen, icebḥen axaṭer d tiḥerci, akken iḥrec mliḥ, iɛuss abalun akken ittlaqa. Axrib Leḥlu, ur yerrat ara, yewwi-d iswi amezwaru. Ayen ad d-nernu diɣenni, ula d Malki, la nouvelle génération montante n la JSK, les enfants du club, akken s-qqaren, ula d netta ur yerrat ara, bac akkenni yewwi-d iswi-ines i la compétition africaine, dayen lɛali, premier but-ines i la compétition africaine. Donc, akka tettwalim d akini. Wi d-yekkan akkit di le match akini, i d-yekkan d Ḥadid, Neccaṭ, Benca, Belɛid, Mwali, Bada, Buǧemɛa, Budbuz, Merɣem, Axrib akked Mesɛudi. D wikini i d-isekcem Zimbabwe, ibeddel cwiya tarbaɛt par rapport ar timlilit tamezwarut i d-yellan donc, di tmurt n Lɣana. Ibeddel-itt par rapport diɣen ar terbaɛt i d-iqeddem zdat l'ES Mustɣanem. Ibeddel ciṭuḥ diɣen, et ça a donné un bon résultat. D aya kan i nezmer ad d-nini. Wi d-yekkan les remplaçants, les remplaçants i d-ikecmen, akka tettwalim dakini, d Madani, deg umkan n Belɛid di dqiqa tis 45, Cirir deg umkan n Mwali di dqiqa tis 45, ula d netta, Bot, ketbeɣ-d hna Boti, c'est Bot, donc, di dqiqa, ilaq ad tkuriji, ilaq ad t-nkuriji, wina, Bot, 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 anda-t, mačči Boti. Voilà, atan kurijiɣ-t-id, ad t-id-twalim. Donc, Bot deg umkan n Bada di dqiqa tis 45, umbeɛd yeffeɣ Budbuz di dqiqa tis 64, ikcem-d Maḥyus, yeffeɣ Merɣem, ikcem-d deg umkan-is Malki di dqiqa tis 64. Et bien sûr, Malki yewwi-d iswi-ines, dayen yessefraḥen pour la nouvelle génération, akka wen-id-nniɣ. Ad d-nesmekti kan timlilit tamezwarut i d-yellan di Accra, la capitale Ghana, terbeḥ-d la JSK sin yiswiyen ɣer ulac zdat n i d-yewwi Merɣem dqiqa tis 21, akked Babacar Sarr di dqiqa tis 70. Voilà, donc, la JSK terbeḥ timlilit-agi-ines, premier tour, le premier tour n la compétition africaine, la Ligue des Champions, mazal deuxième tour, anda ad turar akka, puisque télimini tura Bibiani Gold Star, d la JSK ara yuraren temlilit d nettat akked yiwet terbaɛt n Tunes, ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, ad d-nawi fell-as. Ma tura, ad d-nawi kan akka un point de situation s trumit, nebɣa ad naméliorer cwiya le service-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ.